Pangthek thekthe atum Arkon Timung aphan ahem along amat apran armut tekangdet. Atok ano kedo arat atum online pen toklang kacharlidunji aphan kesung mati kaningripon. Karbi Anglong pen Meghalaya doi ahoi along KSA lapen CYDC atum keraikom asai kedeng. Bokajan along Rakhi ahormu pen inut abangphu kachingnang. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. West Karbi Anglong, Jirikindeng Police Outpost adunghet, Jirikindeng Hithi adunghet along kedo Arkoi Timung aphan pangthek thekthe atum ahem along amat ketheng kechok pen apran armutdet. Apran kedamjui Arkoi Timung alangli aso banghini aphan che-o tekang nangbuplo. Arkoi Timung angjirpi Hewali Timungpi pen pherangke athengno nangkapachinidun ke, Paipai niphai pho arni adap porphai nerkep ra achitim along Arkoi Timung ahem kedam ahutsi Arkoi Timung abang along anta avi saide. Lapen komat tong Arkoi Timung aphan apran karmutlone lapen kopi apotlone chinidunde lapen Arkoi Timung alangli majok penta kachebohong puta ave pusi pherangke athengno than nangpachinipon. Lapen Arkoi Timung kethitang abang arpum Karbi Anglong DMCH along postmortem aphan van-etlo pusi birta ripdunlong. Neli bang sulap bojar damlo. Bojar damlo, mat ahem damrei langdun long ba abang, abang bedet pu, mane neli kedam apor an dek. Pu, thik thik halak ta thik thik kedolang, anas pu bethe langlo amek angthe. Ari ta lason theng-it bon la, ari ta pu yang lak, ason amoi ta theng-itlo, mane it phurlo. Anke hem bethe ta avi angse. Amat titir ke titir ulang bon sar, amat ason pu New York along ta avi do, Arpong along ta avi do, mane neli kethek dam along ke hachot ta chiduklo. Mane neli bang ari damlo, masi nangtheng, masi nangtheng pulo, amat alang bang nangthak ne ingpu ke ingpulo, mane nangthak ne, mane neli ri chijot bor-i bora neli ri ot, mane ke chikitlo. Ko-an apor lo mo? Ai nerkep ra ibeng. Amen pulo? Amen ke Arpon Timung. Arpon Timung. Kedap si neli kethek damlo. Beng arai amatlo ahem ya. Aphrang bang lason pini hutur lason dun ma, nangli ta chini teng? Lason ke thekdunde lang sar. Longle apot koi thekthedetlo. Amonit ke pu helo parta jun. Te aphrang bang pen chetheng chechok lason do ma? Lason ke ave sar. Te. Bang pen ke chingki chethan ke me-ong. Hor pute junti. Te nani sor lo tho lason kesung nani do ma lason? Ave sar. Bang ko-an dola? Ahem asor ke kethitang ningkan kethom lo. La neli re itu ka suku aku bilo. Asomar ko bang ko-an lo? Banghini, pinso banghini. Arta ko-an lo, pinso suke? Akleng bang ningkan krephli, la bang ningkan krehini. Krehini. Kopisi klembomlo lake? Lake ko-an, anta klemkle ta. Non la aphrang apiso thithe ako ke sai pine tiki, non abang ke apiso thilo pen sai ta tiki ke. Neli long nangcho, ta neli pei, neli po hem cho, lapu anatlo. Kami kata klem thekthedetlo. Apiso isi aning kike-oi amat than ta klem thekthedet. Non pirthe along okpran akeso kaphere memenei ke corona avur helo. Laso ajok pirthe along monit atum laso akeso pen kachepajokji aphan, kacheraikomji aphan, office asai hem pen kedanglok school, college anta ingkir-etlo. Lasonsi sorkar atum pen kapinkhatpon atengsi school along lo kethan aphan pasangkoklo. Lo thanbang atum pen online pensi lo kepathan asai klemponlo. Bonta Karbi Anglong ahavar inglong arlok anke network avedet ajok lo kacharlibom atum pen penang an akesung dolo. Lasonsi lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency angkangpi Koilamati pen kahelo kilometer ingkoi sosi Mairong ahavar network ave ajok laso ahavar kacharlibom atum pen penang an akesung donanglo. Sai jokje online pen kecharliji aphan hemtap anta chikimpon nangkoklo. Lasi laso ahavar aphan network tower isi nangvanpi pen laso akesung pen nangpajokpon tha pusi laso ahavar arat atum akehai CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri padikrimpon. Kadekdar nai kopilo dak online mane school osomar atum kacharli lapen kadokave network kachingki, phone kachingki aphuthak. Nelitum ladak Maitimung arong along nelitum kasiksak nei lake sonni do. Eson abangke nelitum kedam kevang tovar pen nelo lapen eson abangke nelitum la phone chingki network alam lo. Nelitum sitame lo charli atum ta do-o sitame nelitum along network kave pen ajok penang an osomar atum online class ta ke-en longle atum do-o, lasi nelitum sitame Sir Tuliram Ronghang aphan jasemet kachiningri kangtung lake network aputhak nelitum Maitimung arong anat ta isi a-network nangpite pusi nelitum sir aphan chiningri dunlo. Labangso network aputhak ke non nangtum online class lo, la bortoman nangtum dak kachingki phone pen, phone nangkachingki ko-an helo lang nangtum rong pen dak nangkevang nangji? Nelitum dak rong pen hem along pen itum online class mate phone chingki kevang nangji adim lake kilometer 2 ajak dolang. Nelitum ladak helo osomar atum sitame pen nelitum mokha anta lo kecharli atum an sitame online class mate online ason pen exam paper lahai hai pen ta nelitum nangke-enji adim lo, ladak helo nelitum phone chingki adim lo. Pen ajo phirlo sitame rong asor mane abang kesodet pulo tangte nelitum sitame ajo phirlo sitame hospital pen kachepon nangji ta dokok titi, lasi nelitum sitame ajo phirlo sitame nelitum dak ajo pupe jar pen nelitum dak habit angbong sitame nelitum dak vang nangkoklo, dak pensi nelitum phone pen ta nelitum chingki athai lo. Lasi neli chiningri dun kangtung lake Sir Tuliram Ronghang aphan, alangli sitame un-an pen prapjin pen labangso Maitimung arong along sitame isi tovar lapen kenangsot lake network nangpi asonte pusi neli sir aphan chiningri dunlo. Nangtum akar-i nei lapen akangchir nei ke la network. Dak ke pi arong lo ho? Ladak Maitimung arong. Maitimung arong. Ke non la nanglitum ladak rong ko-an do? Dak nelitum rong phli an do. Rong phli di. Pare Silonijan pen ladak Maitimung arong an kilometer ko-an do la? Silonijan pen ladak Maitimung an ke kilometer 25 do. Koilamati pen dak an ke? Koilamati pen dak an 20 do. 20 do di. Te nanglitum la Koilamati pen dak Maitimung arong an cheleng thor atovar koson lo? Nelitum ke lapusi dambomlo, nangdamtang an abang ke methang pine hengno dak kedo adim lo, methang chiklem ponlo, methang setak lo, lapusi dambomlo sitame ningkreng ahut ke lapu ta suli undet lo he. Sitame non la barikha chala ahut abang ke nelitum kedam kevang aphan asap kasiksak dokoklo. Men langthe langpleng inghan haihui pen nelitum kedam kevang aphan kesung dopik. Lapen keso ke-un-e nelitum hospital sitame nelitum kecheponji aphan sitame pe aja-e pensi nelitum chepon nangkok titilo. Te nanglitum la lo kecharli bom osomar atum online class pu ke laso ahut ke nanglitum net pen nangji, internet pen nangji, smartphone pen nangji, lasi nanglitum konat lo damdam ke? Nelitum ladak rong pen laso online class kepadodamji adim an ke. Non la nanglitum karjap adim henlo di. La non nelitum karjap adim henlo, la henlo. Daksi online class tame nelitum padolo. Rong pen kahelo kilometer 2 dolang. Kilometer 2 dolang. Te nanglitum akesiksak nei ke tovar lapen non amat ke la network aphuthak lo ke di. Kalang lo. Lasi ilitum asar Tuliram Ronghang aphan sitame chiningrilo. Ladak itum Maitimung ahavar aphan itum kesiksak nei hini sonni dolo. Ison abang tovar lo lapen ison abang ke la pine net aphan lo. Lasi itum aphan ladak Maitimung arlok isi aphan Jio sitame Airtel sitame isi anet itum aphan kepiji aphan neli itum asar Tuliram Ronghang aphan sitame chiningri ponlo. Lapen la tovar aphuthak sitame un-an pen nangklempiji aphan si chiningri dunlo. Karbi Anglong pen Meghalaya adoi ahoi along methang alongle kachiraikomdun thekji aphan KSA, SYDC lapen Chinthong ahavar rong 11 arat atum chingrumsi cheroktok amei kepadopon. Labangso amei along ingsamjin pen kapachun longji aphan Ulukunchi Outpost Police atum penta sai chiklemdun. Laso amei along Karbi Anglong alongle masap ta Meghalaya asor aphan pilongle pusi kachetongdun arat atum pen ningjepon rinti. Bangso amei kedobom ahut halapu Meghalaya asor araikom saikhi atum Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Sabonda pu along nangkehumri ahut KSA, SYC lapen ladak rong 11 arat atum pen khamkhedunsi chingki chethanpon. Go back, go back! Meghalaya government, go back! Go back, go back! Hai, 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 hai! Hai, hai, hai! Hai, hai, hai! Assam government, government, go back! Go back, go back! Give and take policy, go back! Go back, go back! Policy netum kroikre! Netum kroikre, netum kroikre! Longle chimun isi ta netum pipe! Netum pipe, netum pipe! KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Laso meeting rat kachingrum, laso rat kepha-i alamthe ke lahelo, chechok nang aphan kali, chetheng nang aphan kali, lapen ke Meghalaya asor aphan ta itum attack nang pine pu aphan kali. Sorkar hiyan kachingki aling seta rat aphan pephopedet nangpo, rat dukdedet nangpo, alangtum jitu a-policy klem aling seta me rat aphan rudedet a-policy abang keklem melo. Ta non ason rat aphan ruklok a-policy pulo tangte rat chechakche. Lasi non dak Karbi Anglong powerful CEM Tuliram Ronghang, alangli amat ta penap napdik pen amat, alangli seta labangso la border kahuri sai alam abang ke, ne rat sungdet na, ne rat dukdet na, dak ne rat aso, ne det aso ta ne pesung longle pelak longle pura alangli si chinira, alangli Meghalaya government pen ta chingki serarak ra, labangso alam abang peklip serak asonte pusi rat ke tovar cholanglo. Lapen labangso kadokave ladak ahoi kedo arat an ke, aneng kachethe lahelo, non kedamtang Khasi community Nongtung Kharwang, lapen ke Karbi, lapen ke Nepali, ladak ingsamjin pen kedotang adim ke, ladak netum aphan nangpacharvo nangpachingchek akam ke nangklemre non pusi kadokave aphan ta puthiplo lapen pini pen, lasi Assam Chief Minister ta labangso policy ke en nanglo, en nangnelo. Lapen Tarun Gogoi Chief Minister arni, lapen hala Donkupar Roy, laso arni ta chipulo, je netum ladak Boro House lapen ke Assam Chief Minister Office, lake Meghalaya arlo kimdetlo lapen five star hotel Meghalaya arlo kimdetlo, laso alar abang ke erong rongni chomang arong nangtum chopekroi thek te hapu endun non pu lake Sun City Lodge along si kachingvai. Lake neli ta arjudun long. Labas lason son kachingvai tap abang ke pini pen ke nat Chief Minister ta chingvai tap nangnelo lapen public atum aphan aneng pe-oi nangnelo pusi neli ahin pen klardak pini nanglitum la angno nangneyedunlo lapen ladak kedo arat an ta pini a comment entheilo, pak ta enchi sita kepekji aneng ave lapen kadokave ta chekroikre. Laso alam ke chekroikre pemelo, lasi Meghalaya asor sitame joborjos nangkeklemji aphan ke pini pen kevang nangnelo, lapen Karbi Anglong jitu CEM, EM pen danglok border chairman lapen ke hala Assam MLA atum an sitame dak kedo akhei khei su aphan nang protection ji mate nangkerai nangkekomji aphan alanglitum aphan ta prapjin pen dak ahoi along law and order pen pine pu sitame nangkerapdunji aphansi tovar cholanglo, kardom. Non Assam angkangpi aphan drugs pen kapajok nangji pu Assam Chief Minister pangdak pondet ahut sitame drugs beha bepar kechot atum ingtonte. Lapuson thakthaksi pini Paipai niphai 5 arni anerlo porphai 12 ra achitim along Bokajan Police atum Mithilesh Gupta ahem Igrali Basti along kiri kakuruk dam ahut gram 800 mate hini sabuna case Mithilesh Gupta a-auto AS09 AC 9579 a-auto anung along longpon. Lapen tangka sika lakh 1 ra suri 68 an longpon. Laso kiri kakuruk dun ahut lake Bokajan OC Muni Chomuo, SI UB Hakam Changsan, ASI Rajiv Ahmad, John Das, APS, SDPO Bokajan lapen Bokajan Police staff atum penpen. Inghanlangso pen pherangke Longmukrang Bey, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. এনেকে উলিয়াই আনিছোঁ, মোৰ হাতত হেৰি হৈছে, এই টেংকিটোত, এই টেংকিটোৰ ওপৰত পেকেটটো সোমাই আছে। এনেকে মানুহ থিয় হ'লেতো নেদেখে নাই তালে। মই এনেকে চাই পিনে পুটুককৈ লৈ গ'লে। টেংকিটোৰ লগত মিলি আছে, ক'লা পলিথিন না। সেই বিষয়ে আমাক মাতিলে। তাৰপিছতে কঠালগুৰি ভকতবিলৰ VDP আৰু মই মানে থানা সমিতিৰ সভাপতি, আমাৰ দুজনক ইমিডিয়েট মাতিলে যে আমি এনেকৈ পইচা পাইছোঁ, তেওঁ হয়তো কিবা কিবি কৰিব পাৰে, তেওঁ অটো এখন আছে, চাৰ্চ কৰিব লাগে, গতিকে হাতী লাগে, আপোনালোকে আহক। আমাৰ দুজনক মাতিলে, আমাৰ সেই ক্ষেত্ৰতে তেখেতলোক পুলিচৰ লগতে থাকি পেলাই এইখন আমি চাৰ্চ কৰিলোঁ। মই পিছফালে থকা সেই টেংকিটোৰ ওপৰত মানে এটা পলিথিন বেগ দেখিলোঁ, সেইটো দেখি পেলাই তাৰ পৰা উলিয়াই আনি দুটা পেকেট মানে এইটো ৰং বিৰঙৰ মানে পাউডাৰ থকা এটা বেগ পাইছোঁ। সেইটো কি বস্তু আমি নাজানো এতিয়ালৈকে বৰ্তমানলৈকে, কিন্তু সেই বস্তুটো এনেই ড্ৰাগছ বুলি গম পাইছোঁ। এই যিজন ল'ৰাজন, অটো ড্ৰাইভাৰজন, তেওঁৰ ঘৰ ক'ত? তেওঁৰ ঘৰ এনেই ইকৰাণী বুলি জানিছোঁ, গমহে পাইছোঁ, কিন্তু মই তেওঁক বিশেষকৈ চিনি নাপাওঁ, নতুনকৈ অহা মানুহ, এই ইকৰাণীত বসবাস কৰিছে। এই মোৰ ঘৰৰ ওচৰতে, হ'লেও মই এইবিলাক মানে সিমানখিনি এতিয়া নতুন নাজানো, মানে নতুন নিউ কামাৰ। Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.